Hai guys, hai guys, hai guys. Tenonenot. Hai. Sekarang aku mau kasih tahu reaksi aku pas aku nonton MV Masaki Suda Sayonara Elegy. Awalnya ya, aku nggak tahu kalau Masaki Suda itu adalah seorang penyanyi Jepang. Yang aku tahu itu aktor Jepang ada di film Kamen Rider, My Little Monster sama Totoro no Kiss. Awalnya aku nggak tahu sih itu Masaki Suda. Aku cuma kenal wajahnya, tapi aku nggak tahu namanya. Jadi pas di film My Little Monster itu kan dia sebagai pemain utama. Terus ya aku jatuh cinta gitu sama dia. Bagus, dia manis. Terus cool, oh my gosh, that's amazing. Jadi aku searching gitu di internet Masaki Suda. Terus aku kayak macam mikir gitu kan. Aku kayak macam pernah dengar namanya ya gitu, tapi di mana gitu. Nah jadi aku korek-korek terus kayaknya ini pernah nyanyi gitu aku pikir. Kemudian beriring waktu berjalan gitu kan, aku dengerin musiknya Koba Solo, dia cover lagu Jepang. Jadi tanpa sadar musiknya dia keputar. Dia tahu Kensho Nezu itu dia fit sama Masaki Suda di lagu Hairo to Ao. Jadi Masaki Suda emang benar ini penyanyi, aku pikir gitu. Terus aku searching di YouTube Masaki Suda dan ternyata ada lagu Long Filia apa gitu. Terus yang paling aku suka ini Sayonara Elegy karena di videonya dia itu ada Kento Yamazaki. Oh my god, that's amazing. Oh my god. Kalau aku ya udah ketemu sama yang namanya Kento Yamazaki gitu, pasti aku lebih heboh sendiri, gak jelas. Nah jadi aku mau kenalkan kalian itu lagunya Sayonara Elegy. Dan ya aku milih dia yang konser karena pas aku lihat gitu kan, dia tuh improvisasinya tuh keren. Terus yang pasti wajahnya itu imut, oh my god. Oke, kita lihat ya. Oh my god, dia manis banget. Dia mirip sama Kei Ino loh. Kei Ino, aku dulu ya pas SMP aku suka sama Kei Ino dan mirip banget sama Masaki Suda. Kei Ino dulu dia apa ya nama bandnya, Heisei Jam. Jadi kalau misalnya kalian kenal Heisei Jam, pasti kalian kenal namanya Kei Ino. Kayak gitu manis. Aku nggak tahu kalau ternyata dia tuh mirip sama Masaki Suda. Wah, asik. Naruh kamu. Jadi aku suka sama Masaki Suda ini bukan cuma wajahnya yang imut, bukan karena juga aktor ya, tapi suaranya itu loh cool banget tuh. Anjir, Hajimete no Kisu wo kurikaeshite hoshikute. Hajimete no Kisu, ciuman pertama. Kurikaeshite, berulang-ulang. Hoshikute, ingin. Anjir, kalau digabungin, aku ingin menciummu pertama kali berulang-ulang. Udah, aku nggak tahu sih, tapi itulah artinya. Oh my god, anjir, aku mau dong satu. Oh my god.
That's so amazing. Aduh, ganteng banget, serius. Serius. Ini cool banget sih, oh my god. Emang benar loh, mirip sama kayak Ino. Bukan cuma muka gitu, rambutnya juga mirip, serius. Ya FYI guys, aku udah berulang kali nonton MV ini. Jadi itu berulang-ulang, berurutan gitu. Kemarin aku nonton sampai 10 kali. Sekarang aku udah nonton 5 kali. Karena aku suka banget sama lagunya. Oh iya, ini lagu sedih loh. Sayonara Elegy. Lihat gak tadi mukanya? Oh my god, pantatnya, oh my god. Aduh, pantatnya tepos tuh sih. Pengen megang. Udah aku pengen kali megang mukanya. Terus pantatnya. そばにいるだけでほんと幸せだったな。そばにいるだけでただそれだけでさ。愛が僕に関して話さないといいけれど寂しさの形はGuys, kalau misalnya kalian ke Jepang ya, kalau kalian jumpa Masaki sudah bawa oleh-oleh sama aku ya. Kimi no uta. Arigato katanya. Mana keren kan lagunya, apalagi sama Saki sudah gitu, udah ganteng, terus cute, manis, suaranya cool, terus dia juga main gitar keren, terus dia seorang aktor dan dia tuh main sama Saki. Oh my god. Oh. It's really amazing, you know. It's really amazing. Jadi kalian tuh harus nonton Sayonara Elegy dari Masaki Suda. Tapi kalau kalian mau yang covernya, kalian bisa coba cari di channelnya Koba Solo. Aku suka itu, karena aku juga tahu lagu itu dari Koba Solo sih. Jadi guys, kalau misalnya kalian suka sama video aku, jangan lupa di like, terus jangan lupa subscribe dan aktifkan notifnya biar kalian itu dapat notifikasi dari aku buat video baru ya.